Dans un petit village au bord d'un grand fleuve sacré, Hawa, une jeune femme douce et respectée, épousa Kofi, un chasseur talentueux et courageux. Leur mariage fut un événement grandiose, marqué par des chants, des danses et des bénédictions des anciens. Tous voyaient en eux un couple béni, destiné à une vie prospère et heureuse. Mais une femme ne partageait pas cette joie, Mama Tene, la mère de Kofi. Veuve et possessive, elle ne supportait pas l'idée que son fils bien-aimé accorde son amour à une autre femme. Chaque regard posé sur Hawa était empli de mépris, chaque parole dissimulait une rancune grandissante. Malgré l'amour de Kofi pour Hawa, l'ombre de sa mère planait sur leur foyer. Elle critiquait chaque geste d'Hawa, insinuant qu'elle n'était pas une épouse digne de son fils. Kofi, pris entre son amour pour sa femme et le respect dû à sa mère, tentait d'apaiser les tensions, sans se douter du sombre dessein qui germait dans le cœur de Mama Tene. Après 1 an de mariage, Hawa annonça à Kofi qu'elle portait son enfant. La nouvelle fit le tour du village, et tout le monde célébrait l'arrivée prochaine d'un héritier. Kofi était fou de joie, mais dans l'ombre, Mama Tene voyait cela comme une menace. Elle redoutait que ce bébé ne renforce la place d'Hawa dans la famille. Les mois passèrent, mais la grossesse d'Hawa fut marquée par des complications. Chaque nuit, elle faisait des rêves étranges où une femme à la peau scintillante lui parlait depuis le fleuve. Lorsqu'elle racontait ses visions, les anciens murmuraient entre eux, convaincus que l'enfant qu'elle portait était spécial. Par une nuit de pleine lune, Hawa donna naissance à une fille, Nila. Au moment où le bébé poussa son premier cri, une brise douce venue du fleuve traversa le village, et l'eau brilla d'une lueur bleutée. Les sages du village y virent un signe des esprits, mais Mama Tene, elle, y vit un mauvais présage. Dès les premiers jours, Mama Tene refusa de porter ou de bénir Nila comme le voulait la tradition. Elle prétendait que l'enfant portait malheur et que sa naissance sous une pleine lune et l'étrange lueur sur le fleuve étaient des signes de malédiction. Malgré les efforts de Kofi pour défendre sa fille, sa mère répandit des rumeurs, semant le doute dans le village. Hawa, elle, chérissait Nila plus que tout. Elle sentait au fond de son cœur que sa fille était spéciale et que les visions qu'elle avait eues durant sa grossesse n'étaient pas un mauvais présage, mais une bénédiction. Chaque soir, elle chantait pour Nila, et étrangement, le vent portait sa mélodie jusque vers le fleuve. Peu à peu, Mama Tene réussit à empoisonner l'esprit de Kofi. Elle lui murmurait sans cesse que Nila n'était pas une enfant ordinaire, qu'elle apporterait le malheur à leur lignée. Kofi, d'abord résistant, commença à douter. Il aimait sa fille, mais l'insistance de sa mère et les murmures du village finirent par troubler son cœur. Voyant que Kofi commençait à douter, Mama Tene décida qu'il était temps d'agir. Une nuit, alors qu'Hawa dormait profondément après avoir allaité Nila, la vieille femme entra silencieusement dans la case. Elle regarda le bébé endormi et murmura avec dédain. Cet enfant ne devrait pas être ici. Son cœur était empli de haine, et son esprit était déjà tourné vers un acte irréparable. Le lendemain matin, Mama Tene fit semblant de s'intéresser à Nila pour la première fois. Elle déclara à Hawa qu'elle voulait emmener le bébé au bord du fleuve pour une bénédiction, selon une vieille tradition familiale. Hawa, méfiante, hésita, mais Kofi, influencé par sa mère, insista en disant que c'était une bonne chose. À contre-cœur, Hawa accepta. Profitant du fait qu'Hawa restait au village, Mama Tene prit Nila et s'éloigna rapidement vers la rivière. Son cœur battait fort, non pas par remords, mais par peur d'être découverte. Chaque pas l'amenait plus près de son objectif, se débarrasser du bébé qu'elle considérait comme une menace. Arrivée au bord du fleuve, Mama Tene regarda autour d'elle pour s'assurer que personne ne l'observait. Elle s'agenouilla et murmura « Que l'eau t'emporte, maudit enfant !» Puis, sans une once d'hésitation, elle jeta Nila dans la rivière. Le bébé poussa un dernier cri avant de disparaître sous les eaux sombres. Au lieu d'être emporté par le courant comme Mama Tene l'avait imaginé, l'eau sembla s'immobiliser un instant. Un vent glacé souffla sur la rivière, et une vague lumineuse ondula sous la surface. Mama Tene frissonna, mais elle refusa d'y voir un signe. Convaincue que son acte était accompli, elle tourna les talons et retourna au village, persuadée que Nila avait disparu à jamais. Alors qu'elle marchait, Mama Tene ressentit un étrange malaise. Chaque pas semblait résonner dans l'air, comme si quelqu'un l'observait. Un frisson parcourut son dos, mais elle secoua la tête, se disant que ce n'était que sa conscience qui la tourmentait. Pourtant, au fond d'elle, un doute s'insinuait. Avait-elle vraiment réussi à se débarrasser de l'enfant ? De retour au village, Mama Tene afficha un visage neutre et déclara à Hawa que la bénédiction au fleuve s'était bien passée. Elle mentit en disant que Nila s'était endormie paisiblement dans ses bras et qu'elle l'avait laissée à une ancienne sage-femme du village pour un rituel nocturne. Hawa, rassurée mais fatiguée, ne posa pas plus de questions.
Mais à mesure que la nuit avançait, Hawa sentit une angoisse monter en elle. Son instinct maternel lui disait que quelque chose n'allait pas. Elle alla voir Kofi, qui semblait nerveux, mais il la rassura en répétant les paroles de sa mère. Pourtant, Hawa ne trouva pas le sommeil cette nuit-là. Son cœur lui murmurait que son enfant était en danger. Au même moment, un événement étrange se produisit. Le fleuve, d'ordinaire paisible, se mit à produire un grondement sourd. Les villageois qui vivaient près de l'eau affirmèrent avoir entendu un chant mélancolique porté par le vent. Certains virent même une silhouette féminine briller sous la surface. Mama Téné, quant à elle, fut prise d'un malaise inexplicable, mais elle se força à ignorer ces signes, persuadée que tout cela n'était que des coïncidences. Alors que Mama Téné pensait avoir définitivement éliminé l'enfant, Nila ne s'était pas noyée. Dès qu'elle toucha l'eau, une douce lumière entoura son petit corps. Les esprits du fleuve, serviteurs de Mamiwata, la déesse de l'eau, l'avaient accueillie. Portée par des courants invisibles, elle fut emmenée dans un royaume caché sous la surface, où l'eau brillait d'une lueur mystique. Dans ce sanctuaire aquatique, Mamiwata apparut sous la forme d'une femme à la peau d'ébène scintillante et aux yeux aussi profonds que l'océan. Elle observa Nila et d'une voix douce, déclara « Tu es mon sang, ma fille. Les hommes t'ont rejeté, mais l'eau ne t'abandonnera jamais. » Elle toucha le front du bébé, et instantanément, Nila fut enveloppée d'une énergie divine qui la liait à jamais au fleuve. Les esprits du fleuve comprirent alors que Nila était spéciale, un être entre le monde des hommes et celui des divinités. Ils décidèrent de l'élever, de lui transmettre les secrets de l'eau et de la préparer à son destin. Pendant ce temps, au village, les anciens commencèrent à parler de phénomènes étranges. Le fleuve brillait certaines nuits, et des chants mystérieux semblaient résonner sous la surface. Les jours passèrent, et le fleuve, d'ordinaire paisible, devint imprévisible. L'eau se mit à monter sans raison, inondant les rives proches du village. Des pêcheurs rapportèrent que leurs filets revenaient vides, et certains affirmaient avoir vu une silhouette briller sous l'eau avant que leurs embarcations ne chavirent. Ces événements semèrent la peur parmi les villageois, qui y virent la colère des esprits. Mama Téné, elle, ne trouvait plus le sommeil. Chaque nuit, elle rêvait d'un bébé flottant sur l'eau, des yeux ouverts qui la fixaient avec insistance. Parfois, elle entendait une douce mélodie portée par le vent, semblable au chant qu'Hawa murmurait à Nila pour l'endormir. Son cœur s'alourdissait de terreur, mais elle refusait d'y voir une conséquence de son crime. Hawa, quant à elle, ressentait une présence autour d'elle. Son instinct maternel lui disait que Nila n'était pas morte. Elle se mit à passer de longues heures au bord du fleuve, écoutant le clapotis de l'eau, espérant un signe. Une nuit, alors que la lune était pleine, elle vit une étrange lumière danser à la surface du fleuve, et une voix murmurante sembla l'appeler par son nom. « Maman !» Une nuit de pleine lune, alors que le village dormait, une silhouette féminine émergea lentement du fleuve. Elle avait une peau lumineuse comme l'eau sous le clair de lune, et ses cheveux brillaient de reflets argentés. Ses yeux, profonds et envoûtants, portaient une sagesse surnaturelle. C'était Nila, désormais une jeune femme, élevée par Mamiwata et les esprits du fleuve. Son retour n'était pas un hasard, elle venait réclamer justice. Au lever du jour, plusieurs villageois racontèrent avoir vu une femme étrange marcher sur l'eau. Certains pensaient qu'il s'agissait d'un esprit venu hanter le village, d'autres murmuraient qu'une ancienne légende se réalisait. La peur et l'émerveillement se mélangeaient. Quand Hawa entendit ces récits, son cœur battit fort. Elle courut jusqu'au fleuve, sentant au fond d'elle que sa fille était revenue. Au crépuscule, Nila s'approcha du village. Sa présence était si imposante que personne n'osa parler. Mama Téné, en la voyant, sentit un frisson glacé lui parcourir le corps. Son instinct lui criait que cette jeune femme n'était autre que l'enfant qu'elle avait jeté dans l'eau. Ses jambes tremblèrent, et pour la première fois de sa vie, elle ressentit une terreur incontrôlable. Nila posa alors son regard sur elle et murmura « L'eau n'oublie jamais ». Un silence pesant s'abattit sur le village après les paroles de Nila. Le vent se leva soudainement, et le fleuve, autrefois calme, se mit à gronder. Les anciens du village, comprenant qu'ils étaient témoins d'un événement surnaturel, tombèrent à genoux en signe de respect. Mama Téné, elle, recula lentement, le regard rempli d'effroi. « Ce n'est pas possible » balbutia-t-elle. Mais Nila avança vers elle avec une grâce divine, et l'eau sembla l'accompagner à chacun de ses pas. Le ciel s'assombrit, et une voix puissante, celle de Mamiwata, s'éleva dans l'air. Les hommes ont oublié que l'eau donne la vie, mais qu'elle peut aussi la reprendre. Mama Téné se mit à supplier, les larmes aux yeux. « Pardonnez-moi, je ne savais pas. » Mais la déesse ne pouvait ignorer un tel crime.
Une immense vague surgit du fleuve et enveloppa Mamaténé. Son cri résonna un instant, puis elle disparut dans les profondeurs. Le fleuve redevint calme aussitôt. Après le départ de Mamaténé, une pluie douce et bienfaisante tomba sur le village, mettant fin aux sécheresses et ramenant l'abondance. Nila s'approcha alors d'Awa et la regarda avec tendresse. « Maman, je t'ai toujours entendu chanter pour moi. » Les larmes aux yeux, Awa voulut la serrer dans ses bras, mais Nila recula doucement. « Je ne peux rester ici. Mon destin appartient à l'eau. » D'un dernier sourire, Nila retourna vers le fleuve et disparut sous la surface, son corps se fondant avec les courants. Depuis ce jour, le village vénéra le fleuve et la mémoire de Nila, l'enfant de l'eau, celle qui était revenue pour rétablir la justice. Après la disparition de Nila dans le fleuve, le village resta sous le choc. Les anciens comprirent qu'ils avaient été témoins d'un événement divin. Désormais, personne n'osait parler du crime de Mamaténé, mais tous savaient que l'eau avait rendu justice. Awa, malgré la douleur d'avoir perdu sa fille une seconde fois, trouva du réconfort en sachant que Nila était devenue une entité sacrée. Chaque année, à la même date où Nila était revenue, les villageois organisèrent une grande cérémonie en son honneur. Ils déposaient des offrandes au bord de l'eau, des fruits, des fleurs et des tissus blancs. Les anciens racontaient aux jeunes générations l'histoire de Nila, l'enfant béni de Mamiwata, celle qui avait purifié le village de l'injustice et ramené l'harmonie. Parfois, lors des nuits de pleine lune, les pêcheurs affirmaient entendre une douce mélodie portée par le vent. Certains disaient même apercevoir une silhouette lumineuse danser à la surface de l'eau. Pour eux, c'était Nila qui veillait toujours sur le village, rappelant à tous que l'eau n'oublie jamais, mais qu'elle protège ceux qui respectent ses lois.